Bapa, naeng tu dia Bapa? Naeng tu san do, so jo parulan. Naeng hupola jo liturgihon jo. Boasa paulak hamu, Bapa? Loas ma isi. Ndang olo marliturgi, ndang barani marliturgi. Hupola jo. Oma, oma, bereng jo Bapa i. Mahua do Bapa parulian? Naeng ma ipaulak inna liturgina i. Nga laho Bapa. Naeng dipaulak? Alani aha na dipaulak i? Ucok, naeng tu dia do ho? Naeng tu san ma, Ucok. Naeng paulakhonku ma liturgihon. Jadi boasa naeng paulakhon hamu i? Hah? Masuk jo beta, beta. Masuk ma jo beta. Ah, naeng hupola nama on. Masuk ma jo beta ma jo. Ah. Naeng tu dia do nimmu nangkin ningku, Pak Ucok? Naeng tu san nga ningku, naeng hupola liturgihon. Boasa ro naeng paulakhon hamu i? Eh? Hape boto ho do, Pak Ucok. Tok sai las sian rohangku hujalo liturgimi da. Asa ndang dohot ho marliturgi, makana naeng hupaulak on. Ndang barani au annon. Tartogot do annon lagu annon. Mamereng angka jolma bolak i annon ndang barani au. Hah, hitir-hitir do annon. Ia alani do naeng hupaulak ma liturgihon. Ndang barani ho holan mambaen liturgimi. Ah, ndang hutusi ho, Pak Ucok, bah. Tor sadia leleng hudokhon jongjong di jolo i. So ala ni ganjang ni liturgi, tor naeng paulakhon hamu. Muse so na mangkapai ho disuru. Manjaha do annon ho di jolo i. Berarti ndang pola berengonmu annon tu jolo i, ndang pola mabiar ho. Tu na di suratmi pe annon parrohahon dokhon liturgimi. Olo pe ma, Ucok, ah, parbiar do au, ndang parbarani au. Manggirgir do annon au, ah, hupaulak ma on, ndang barani au mandokhon liturgihon. Na boha do Bapa on? Disuru manjaha liturgi ndang olo. Hape nga ama-ama nian. Ndang dakdanak be. Ba ho pe parulian, au kan pe ndang barani. Ah, anggo barani, ba nga olo au. Ndang mungkin hupaulak liturgihon. Ndang maila Bapa on. Sedangkan au, Bapa, na so disuru do opat hali liturgi. Iboto Bapa do, na marliturgi i, na mandok hata ni Tuhan do hita disi. I pe ndang olo Bapa. Alai molo na didapot tua Bapa, sai gogo suara marmitu. Dibege ho do, Pak Ucok, hata ni parulian i? Eh? Haru dakdanak diboto mandok songon i. Diboto ho, Pak Ucok. Pas do nidokhon ni si parulian i. Tajahahon pe liturginta i di jolo, na mangkatahon hata ni Tuhan i do hita disi. Unang tutu dilapo tu agakku sampe talak-talak pamanganmu disi marende marsuraki, malo do ho. Ni pala didokhon manjahahon i tu jolo. Tor mabiar immu ho, tor naeng paulakhon hamu. Ah, nipimna ma i. Ani dokhon tu hamuna. Ndang barani au maningon, tu ho pe parulian hudokhon. Ndang barani Bapa. Ho pe ma, Ucok, sai dijujui ho, jujui ho. Ah. Antong ho ma na, ho ma na marliturgi. Boasa muse gabe au? Kan goarmu do ditulis disi. Oh, baru naeng on, ah. Na sian dia ho, Ida, Mak Juluk? Na sian on do au, Ida. Oh, na mamborong do, Ida? Olo, Ida, Mak Ucok, ah. Kan laho marnatal nama hita, songon na sian tingki be annon di Natal on, ah. Ah, pas do memang, Ida. Na bagak-bagak i do ra di tu ho, Ida, ate. Be do, Ida, Mak Ucok. Na kasi godang arga i do on. Bah, nga tuk ganteng-ganteng hian berarti angka gellengmi, Ida, mamangke-angke. Daong au, Ida. Boasa daong, Mak Juluk? Ai so adong baju ni angka gellengku dison, Ida. Ai molo bajungku do hutuhor on, Ida, ni adong manang na piga pasang on ni. Ni. Oh, i do. Ai nung dituhor Ida hian do angka baju ni gellengmu angke da. Ndang dope, Ida. Ai pe hutuhor on baju ni angka dakdanak i. Holan baju niba pe. Boasa? Boasa holan bajum tuhoronmu, Ida? Ida, Mak Ucok. Ai godang dope baju ni angka gellengki. Bagak-bagak dope muse. Ai baju na sian Natal na lewat i pe, Ida. Boi dope pakeon na marnatal i. Ai bagak dope. Bah, ewek ma ho, Ida. Jadi gabe ndang marbaju na imbaru angka gelleng. Ida, singkop. Ai ndang pola boha i. Ai dakdanak i ndang diboto dope, Ida. Baen na hita on do angka inna on. Ah. Ai olo pe da, Ida. Gabe Ida marbaju na imbaru di Natal on daripada gellengmu. Bah, ai do da. Molo au ndang marbaju baru, Ida, Mak Ucok, maila au tu angka donganki. I ma siboto Ida. Makana, Ida, Mak Ucok, ni hutuhor bajungkon adong manang na piga-piga pasang on ni. Hape angka gellengki, Mak Ucok, adong dope baju lamana. Bagak-bagak dope muse. Jala muse, Ida, kan nga hudokhon nangkaning. Ndang diboto i dope, Ida. Alana dakdanak dope halak i. Ida, bah, Ida, Mak Juluk. Ai tung na golok ma pemikiranmi. Umporlu nimmu ho marbaju na baru nang ianakkonmu. Ah, na hebat ma ho. Kok boha do maksudmu, Mak Ucok? Ba i ma da. Halak eda mandapothon Natal on, baju ni gellengna do parjolo isarihon, ndang baju ni inongna. Boto ho do eda, Mak Jelluk. Kan na tua-tua i olo do ditaonhon marutang-utang, boha ma saganti baju ni angka ianakkonna. Hape on, gabe dirim sandiri do dipingkirhon ho eda. Hape gellengmu dipasombu ho ndang marbaju na baru di Natal on. Ah, hebat ni ho da. Eh, eda, Mak Ucok. Dokkon ma nian na so adong baju barum di Natal on. Taridok ho ma tu songon i. Ai memang eda, Mak Jelluk, ndang dope baju barungku. Alai ndang na ala na so adong i baju barungku iba na hudokkon songon i tu eda. Molo au eda, Mak Jelluk, iboto ho do. Keperluan ni angka gellengki pe hupenuhi, angka bajuna manang angka perlengkapan na lain di Natal on hupenuhi sude. Nga las rohangku eda. Ndang ingkon sidohot au marbaju na baru. Tumagon ma au eda mamangke bajungku angka na lama i daripada angka gellengki. Molo angka gellengki marbaju na baru do baenonku i. Asa las roha nasida di Natal-Natal on eda, apalagi na marayat-ayat i, asa semangat nasida dohot mamereng angka donganna i. Molo nga semangat halak i eda, iba pe kan sebagai na tua-tua nga las roha, gabe boti pe semangat mamereng halak i semangat. I ma siboto ho eda. Eh, ninna dope, nga hudokkon tu ho sian nangkaning. Tumagon do au marbaju baru, unang apala gellengki, unang maila au, molo angka gellengki baju na lama i pe dipake ndang pola boha i. Ndang diboto i dope ila. Eh, tahe. Eda Mak Jelluk on. Sai na asing-asing do torus memang pingkiranna bah. On ma tong nidokkon ni ninna jaman now. Eh, tahe bagianmi. Asing ma Ucok on, gabe si au diurusi, dirina ma diurusi. Molo tong ndang marbaju na baru pe gellengki. Bagak-bagak dope bajuna. Ah, bagabe au diurusi ho, balongokku di diringku. Ah. Oma, toho da, tuhar baju Natalhu da. Dohot sipatungku da, Oma, na marlampu-lampu i, asa ganteng annon au marliturgi. Olo ito. Tapi ma jolo ro bapa da, nga gajian ra i. Godang do roa gaji ni bapa, Oma. Alai songon na leleng bapa mulak ate. Songon i ma parulian. Penting boi hita cukup-cukup mangan kan. Tapi ma mak tongkin nai da, na mancet do ra i. Oi do hape, Oma. I do da parulian. Toe ma, nga boi be. Laho ma mudam laho. Olo, Oma. Eh, tahe. Nga lalap manuntut baju Natal, angka sipatu Natal, angka dakdanak on. Cukup do nang annon hepeng nami on. Eh, Mak Ucok. Marsusi ho, so ho. Ha, mandok-dok ho isi. Boha ho, Mak Ucok? Songon na marsak ho muse. Hubereng. Ucok, nga gajian ho? Nunga. Alai, boha ro Mak Ucok? Songon na sungkun ho au, nunga gajian manang na daong? Aha roa? I ma da. Angka dakdanak on. Nga tok sumangitta sian ning manuhor baju Natal, ning angka sepatu Natal. Baen na pala husungkun ho, nga gajian manang daong. Oh. Nah. Boasa na so, Pak Ucok? Na sadia do huroha ni? Ndang songon biasa. 1 juta nai nama i, Mak Ucok. Boasa 1 juta? Hah? Tu dia na deba nai? Pak Ucok. Alusi jo, boasa sisimpon? Tu dia be ho deba nai? Ndang na so biasa lo. Be dia ma cukup on? Eh, Mak Ucok. Ah. Nga mulak karejo i nangkin au maradu satongkin di lapoan, minum hami sidok angka dongan-donganku minum tuak. Gabe hubayari. Hape pas na minum i nangkin hami si martelepon muse halak itoan. Porlu hian ninna hepeng ni halak i na manuhor baju angka Natal ni angka bere, angka berenta i. Jadi gabe hulehon ma nangkin tu ito i. Asa adong be na manuhor baju ni angka berenta i tu Natal on. I do i, Mak Ucok. Makana gabe holan na sai tinggal gajingku hupasahat tu ho. Bah, hebat do ho, Pak Ucok. Tama-tama i do ho, ingkon bayaranmu angka donganmi minum. Na so marpingkir do ho, Pak Ucok. Halak on na tolu pe porlu do tong. Jolo seleseihon jo di gellengmu. Molo naeng mangalean-lean ho, sarihon jo jolo gellengmu. Pikiri. Jua baenonku ma Ucok. Atau ditimpangi do nangkin na martelepon i. Gabe hulean ma. Ah, ala tung porlu ni dalak i. Naeng marbaju Natal angka bere i. Be jadi maksudmu di hita na so porlu do hepeng i? Hah? Gabe di halak i parjolo disarihon ho? Ndang ho aturanna manarihon i, Pak Ucok. Adong do amang-amang na manarihon i. Gellengmon do sarihononmu parjolo. Boha dope baenonku manjalo i ma Ucok. Ah, nga hulean. I ma pamalo-malo si Juda i. I ma pamanuhor angka baju ni halak on. Ah, dohot angka pasiboras, pasiikan asin. Malo-malo i ma manuhor i. Bah, hebat ni ho Pak Ucok. Gabe au disuru ho mamalo-maloi hepeng 1 juta on laho mambagi-bagi on. Humongkop angka beremi, asa songon na tama ho dibereng angka i. Bah, tabo ni ho. Sandok marsogot jalo hepeng i, ingkon mulak tu au, na sadia na nileanmi jalo. Paulak tu au denggan i. On pe angka dakdanak on porlu do naeng marbaju Natal dohot angka sipatu Natal. Boras pe pas ndang adong. Tarhona marsilean-lean ho. Hatop, molo ndang jalo ho i kaluar so jabok ho. Boha do ho ma Ucok? Ndang mungkin hujalo be. Nga hulean. Ah. Boha ndang mungkin hujalo be nga hulean? Sandok ingkon mulak i tu au, jalo. Molo ndang mulak i tu au, kaluar so jabok. Laho, naeng jabok ho hubereng ho. Patarhona do haning halak an dibaen ho marbaju Natal, gellengmu ndang disarihon ho. Ah, kaluar, kaluar so jabok, ndang hubereng ho be si ho. Tong ho manjalo, sogot hito-hito dami ah. Ho do mangalean i ho manjalo, ndang gabe au manjalo i. Molo ho mangalean ho manjalo, alana ho pe ndang marpanungkun tu au mangalean i. Kaluar so jabok, gabe mose nunga dibaen ho. Jadi muse do mose jabok alana i. Olo. Udah, hoi. He, tahe. Holan alani naeng manuhor baju Natalhu, marsoal bapa dohot oma. Gabe diusir oma bapa sian jaboan. Oma, boasa pola diusir oma bapa sian jaboan? Jadi oma, gabe tu dia nian bapa i modom? Ndang urusanta manang di dia pe modom i. Manang na di lapo i, manang na di teras ni halak i pe ndang imana modom. Urusanna ma i, ndang urusanta i. Antong oma, unang ma pola tuhor baju dohot sepatungki. Asal ma hita boi rap dohot bapa di jaboan. Boasa songon i parulian? Gabe aha nang pangkeon marnatal? Ndang pola boha oma. Lok ma sepatu dohot bajungki na lama i hupangke. Asal ma mulak bapa tu jaboan. Toe ma molo songon i parulian. Asal ma ias roham da ito. Toe laho ma jo bereng bapa i laho, di lapo an do ra i. Laho, alapi ma jo laho.